fonunu mobilize ettik. Afet sonrası ilimizde kadın girişimciliğinin ekosistemini geliştirmek, sürdürülebilir gelir elde etmek. Bu proje, Fransa'nın son 2 yıldır yürüttüğü çalışmaların hedefleriyle tamamen uyumludur. Yerel ekonominin canlanmasını desteklemek, toplumların dayanıklılığını güçlendirmek, hassas grupların topluma entegrasyonunu sağlamak ve sürdürülebilir kalkınmayı teşvik etmek. Kadın girişimcilere verilen destek ile Fransa için özellikle feminist diplomasi olarak adlandırdığımız girişimi açısından ayrı bir önem taşımaktadır. Bunu Dünya Kadın Hakları Günü'nden sadece birkaç gün önce hatırlatmanın faydalı olduğunu düşünüyorum. Ve şimdi size kadınlara özellikle daha bir şey söylemek istiyorum ki size tebrik etmek istiyorum aslında. Çünkü yeni hayat başladınız. Bu projeyi verdiğinizde demek ki hem bize hem kendinize güvenmek gerekiyordu. İyi şanslar diliyorum size. This is a beautiful place, Doğanşehir, and I hope I pronounced it here Malatya. So just to see the mountain with the snow, so this is a beautiful, beautiful land. Doğanşehir'i, Malatya'yı çok beğeniyorum. Bugün de karlı bir manzarayla bizi karşıladı Doğanşehir. So here we are. Why we are here to mark the earthquake response program funded by the government of France, and of course, happy to inaugurate the common use facility. I think this is a moment that symbolizes our shared journey towards resilience, recovery, and renewed hope for the region. Bugün burada Fransa hükümeti tarafından finanse edilen deprem sonrası müdahale programı kapsamında ortak kullanım tesisimizin açılışını gerçekleştirmek için bir araya geldik. Bu buluşma bölgemiz için dayanıklılık, toparlanma ve yeniden yeşeren umutlarımızın ortak bir simgesidir. Small tradespeople, women entrepreneurs, and persons with disabilities were among the most severely affected by the devastating earthquakes 3 years ago. And it was with your courage, your perseverance, that transformed recovery efforts into real impact. 3 yıl önce 2023 yılında yaşadığımız yıkıcı depremlerden en ağır şekilde etkilenenler arasında küçük esnaf ve sanatkarlarımız, kadın girişimcilerimiz ve engelli bireyler yer aldı. Ancak sizlerin cesareti ve azmi toparlanma çabalarımızı somut sonuçlara, başarılara dönüştürdü. With the general support from the government of France, we launched the Business Continuity Support Program. And I think the results speak for themselves. More than 1,200 applications were received, and 208 small enterprises were supported. 196 women led, and many of you are here today. And 12 are either own or employed persons with disabilities. Fransa hükümetinin cömert desteğiyle iş sürekliliği destek programımızı hayata geçirdik. Elde edilen sonuçlar başarımızı açıkça gösteriyor. 1200'ün üzerinde başvuru aldık. 208 adet küçük işletmeye destek sağladık. Bu işletmelerin 196'sı kadınlar tarafından yönetilmekte. Bugün bu kadınlarımızın da bizimle birlikte olduğunu görüyorum. 12 tanesi ise ya engelli bireylere ait ya da engelli bireyleri istihdam eden işletmelerdi. Tabii. Hayırlı uğurlu olsun diyerek. Hayırlı uğurlu olsun. Düğümün. Ha şurayı da bir. Yes, yes. I thought it was you, but I didn't want to say.